Furtunât l'om che no si inçopede cu la lenghe e che nol è tormentât dai rimuars dal pecjât. Furtunât l'om che la sô cussience no à ce rimproverâlu e che nol à pierdude la sô sperance. Al om tirât la furtune no i pâr bon, i servissial forsit l'arint a di chel ch'al è avâr. Chel ch'al tire dongje a sun di sacrificis, al tire dongje par chei altris, e chei a podaran mangjâi dut ce ch'al à. Chel che si fâs dam par se, cemût podaraial zovâur a di chei altris? Nol rivarà a gjoldi des sôs ricjecis. Nissun nol è piês dal om ch'al sparagne cun se stes. Cheste e je la pae dal so erôr. S'al fâs ben, lu fâs par distrazion, ma tal ultin il so erôr al sarà pandût. L'om ch'al à il voli invidiôs al è un trist, al volte la muse di chê altre bande e nol viôt la dibisugne. Il voli invidiôs no si pâs cu la sô part, une injustizie scelerade i suie l'anime. Il voli trist al à invidie dal pan di chei altris, par chel la sô taule e je sfurnide. Fi, gjolditi dut ce ch'al è to, ma ufrissi al Signôr sacrificis bondants. Visiti che la muart no piert timp, che no ti è stât palesât il pat cun chel altri mont. Prin di murî, fasi ben al amì, impegniti plui che tu puedis par judâlu. No sta gjavâti i dîs de ligrie e no sta lassâ scjampâ nuie di une brame juste. No ur lassarâstu a di chei altris il prodot des tôs fadiis, e nol larai a la jerês il prodot dai tiei sacrificis. Da e cjol, gjolditi la vite, parcè che ta chel altri mont no si va a cirî ligrie. Ogni cjar si invecje tant che une manteline, parcè che al vâl simpri chest pat: tu âs di murî. Come li fueis verdis suntun arbul ben furnît, un pocj sa colin e altris a dan fûr, cussì e je pe gjernazie di cjar e di sanc, un pôc a muerin e altris a nassin. Ogni vore distinade al à fraidessude e passe, e chel che le fâs al sparìs cun jê. Furtunât l'om ch'al riflet su la sapience, ch'al resone cun inteligjence, ch'al rumie tal cûr li sôs stradis e al cîr di lâ a font ai siei segrets. Cori daûr tant che un cjaçadôr e sta in passe par là che passe. Chel che le cuche pai barcons, che le scolte pes puartis, che si poste dongje de sô cjase, ch'al plante il pichet jenfri lis sôs muris, e chel ch'al met la tende dongje di jê, lant a vivi là ch'a sta ogni sorte di ben, al à metût i fîs sot dal so ripâr e si sisteme ta l'ombrene dai siei ramaçs. Jê lu pararà dal calôr e lui al vivarà te sô glorie. Chel ch'al tem il Signôr al fasarà dut chest, e chel ch'al à in man la leç al à la sapience. Jê i larà incuintri tant che une mari, lu spietarà tant che une nuvice vergjine, lu nudrissarà cul pan dal bon cûr, i distudarà la sêt cu l'aghe de inteligjence. Si poiarà ator di jê e nol cloparà. Al starà fidât sun jê e nol restarà mal paiât. Jê i darà glorie tra i siei vicins, i viergiarà la bocje tal mieç de semblee. Lui al cjatarà contentece e une zoie di ligrie, al ereditarà un non par simpri. I storlocs no le rivaran, i pecjadôrs no le viodaran. e stâ lontane de rogance, i bausârs no si impensaran di jê. La laut e stone in bocje al pecjadôr, parcè che no i je stade dade dal Signôr. La laut di fat e domande sapience, e al è il Signôr chel che le dà. No sta dî: «I ai pecjât par colpe dal Signôr», parcè che lui nol fâs ce che al à in asse. No sta dî: «Al è lui che mi à imbroiât», parcè che lui nol sa ce fânt di un om pecjadôr. Il Signôr al à in asse ogni porcarie, e no le vuelin nancje chei che lu rispietin. Lui al à fat l'om dal principi e lu à lassât tes mans dal so volê. Se tu vuelis, met in vore i comandaments. Chel che al à buine volontât al pratiche la fedeltât. Lui ti à metût denant il fûc e la aghe. Là che tu vuelis, slungje la man. Denant dal om e je la vite e la muart. Ce che lui al brame i ven dât. La sapience dal Signôr e je grande. Fuart in potence, lui al viôt dut. I siei voi a son sore di chei che lu temin. Lui al ten di voli dut ce che al fâs l'om. La tristerie no je ordenade a di nissun, no i à dât a di nissun il permès di pecjâ.